Mathangi numitni khopumgi building asida hatpa mi khudingmak langla langzin khangdana roshinkiba ngaktani adubu ngasidi iden sibagi pawdu lebak pungjaw thinna phongdorakli iden magi chaina di mai thaduna hatpaduna loiramdri merabagi athangna iden maina tumna chakthringai ising heiziladuna amuk lokthoklaga sanga sembagumna mako khakhaklaga masa pumna makto kakthatlaga borada haduna mina ugadaba mafam amada thamlamle makok adu ubada ideni haiba khangmangamle paw adu press media da hana sandorokpa nati Facebook ki khutangda tonbu hatkiba mi hatpado sakhangdaba singna hatlamne haiduna iraga thagalakpa pawni adubu khudakta lebak pungjaw thinkhre mihasi tamthimankre asuk thina mihati Manipur da ahanmani haiba phok yare irakliba caption duga loinana paw pumnamak taraba laijaso tonbu kauduna thawai chakna kapli ton mayam nainani se taura ichegi mingi wangwada nangbu thamliba bisakto sakhangdaba singna hatlammi haidana mayam nainani se nangbu tadabra mihat padubu hatkrabasu sangsar pumnamak tomna sikrabasu nangbudi ichena abukhana uba fangaroye inaugi nusibi saktamno ichena mugana uba fangaroye iche haina nushina kaubadasu tarare ikhat pe nei naugi laman khumding mane adabu iche di nangbu dabada pangal yaudre iche gi bema nang paw sita bada nangi thawai ne ingna chikna pathabo yuko leimai da famlaga o khongda kaplibado ubada manasu kapli rani so kapna changsilaga laizabu konsinbirei imagi bema nangbu toklo kaidorage nangi na tose ima ho yengba ngamre huzaki matamda kalida khudai kangda hainabaduni chabo minumsi leitana aikhogi phamdagi lakna thamkiba makhoiso ngasidi karma lairembina makhogi mathel saruk thongkhrabani chabo kappa toklo kaidoge Liza kapna rani da chetna konsilai makhoina halabasu ai pendi ma siri haibagi paw tarasu aigi thamoina pendi makhoi siraga aikhoi ton halakani harabadi aina hana mang tharaga makhoi bhat kani adu aikhoi ton di amuk han halaroi machi bu thadolaga chatkrabani airi inawu oningi laman khupna bagi wari ai taningde ma ai hingsa pamdi chamna leiba punsi do ai pami aikhoi ton halo hayoi ma ai hingsa pamde Liza kapna lai makhol thokidre Rani de kolang mamakot tapna thadoraktuna masado phatrak tana lekthakri chalda thaktabana masado pumson son tharabani pangal yaujaba mathaktuda ayung nungthil numidang khangna leptana kappagi masado so lakhatpa yadre masado pumson son thakiduna home dagi ambulance ama kauraga monana laikai gi nupa macha amani ga loinana laisabu home da leiriba hospital da pukhalai laisa pukhalakle tabada reksa chansin laga yingli Laisagi oiramiba phibam do ubada rex mamitagi mapi takre home sida man hek lerakpadagi laisaga maga khangarabani icham chamba matosida machan amagum yamna luna tawjai masung nushijai maya khara kanba DNA strip to ama yam thuna yansinbiraga nakanda famliba manada ansilai chak sada ba kyam kuire nahan lagi chadre chakna tana thei chadabra sing phok thakte Rex ordo tapna hondori aduga tapna hairi ngayak lera gyala ani kapli bidak se masi loibaga magi mo ongeng ase masa se naba farakpada ngai baso hena son tharabani kisu toroida adubo drip ngakna yaba nati ngayak lera nang kitchen janglaga ne mana jaba yaba karino khra yengaga chanbu khra pholo madu themaga pizaba yabring si natradi masa se ka hena son tharani khudong thirakpase Ai doctor ai yanta sarani Mang de hipliba Liza da haifet yinglamlaga Rex room dudagi tapna thorakli mafam sida leirabasu ma paw loina taribani hauze mairabana saranggadaba matha maduda Liza gi wari sap chiningde adubu haidraga amuk mairabana sawgadabadu khallanga mairabada call tori adubu ring aroiba chatla phone du pairaktre Rex sorma pi amo hondoklaga phone do amuk hanna tawdana pocket tap chinkre
हाइबगा तौबगा मयामदो क्वेश्चन चेने इडेन सिबगी पाउसे जेनोवेस फैमिली की हानगी बोस अदुगी नाकोंग यौख्रे फैमिली सिदा मागी पावर लेट्रबनी पुंगमक मैराबगी मखादा लेबनी अदुबु मैराबना मिनुसे अमगा लोइनना ngasi phau magi wada hoi hoi haiduna chatbibani masigi khudong chaba lawraga man idin hatpa yaroi haiduna mairaba bu thingbani masi khangna mairaba na magi mayuk lepi haiduna sauri mana saurabaso Genovese family di hamu gi magi mawa lobide mairaba gi hathangai nari adubu mairaba ga wari sagi haiman badagi mairaba bu Italy da lakna ba khangan khre matha saba haibabu mayam du makok da makhut hable हानगी बोस असी पोथाख्रबसु मीवाती कीबगी नत्तना अनीगी मरक्ता थोकनिंगदब लांजाव अमा थोरकद्र खन्ना पाखतबनी मयामना कोकता खुद हाबलबसु मैराबदी मवा लौबीदे हाइथरकदौरिबदी मंगोंदनी अदुबु माना चुंगदे अहोइना दुम चटकदबगी फी सेतुना मागी कारगी कुमथरकले महौसागु मयामदो लिविंग रूम दुना फमलगा लेरमले वाफम सिदा रॉबर्ट सो कयाना चुंग ओदे अदुबु मयामना तानरिबो अदुदी तंखाई फादनी यावरी मेरा बसर ब्रिजिट ने लोग कौशिलकतना मयामना फमली अदोम द चंगसिलई ब्रिजिट तबना सर कदाई चटपिगदबनो मेरा बना लाइसगी नाकदा कोइथो कोइसिन तौदना चुमजिन हाइरकपदुदा ब्रिजिट तो चपलेपी लिंदादी मेरा बदा मुन्नी यिंगले मांगरांगदगी मसादु लेफम खंगद्रबनी इरेना करी करी हाइरमगद्रा हाइबा पाखतुना मैराबा माबो चिंगरमगद्रा खंदुना मथंदा पंकीदा कीरी नायाक तुमी लेरबतो ब्रिजिट तपना मखा तारई इटालीदगी सरना लांगबा पाउ पिरई फॉर्मर गॉडफादर ना वारी खरा सानिंगी हाइबगी ओरा माले वाहिदुदा मैराबा नोकलगा सोरमचा अमा नातोंदगी फट कांथोई फिबम से तागनी खंगना ओइरकपदुदा मा सरप्राइज ओइदे हाइबगी मोंगना नोकली मागी मतौ येंगलगा लियोन हाइरे चतबदी यारोय अदुबु हंदक किसिमदी आई यावगे खल्ले तसेंगना नंगी पुकनिंगदो आई किजे साउरिन हाइदना गॉड फादर द खुद थारोदी मदुदा थोलकदबा लांदुदी अराइबनी तुंगदा निंगम होरोइदबा दु खलुरागा आई पाखतपा फावई मसाइदगी तुमि लेरम मैराबसो वाहिदुदा मरोलो लई नोय कनामते इनरकनो नंगसु नसादो फजना फत्रि आई नंगबु योनिंगदे रॉबर्टसु मेंटली स्टेबल ओइदे आई माबुसु पुनिंगदे नखोय अमत आई वाफम सिदा चेनबा पामदे आई नहौदोपने आई नलोशिने वाई खर से हाइरमलगा लैरिबा कनाबु हन्ना यिंगलमदा कादुदगी थोख्रे कनासु तानादुना येलुबा ngamदे नंगी वादो यादे ngaiko हाइदुना खामबगी हा कनादसु लेते तमथीबगी मसक होंगलुरबा मैराबा नंगसी नोंगमनी सिदा हानगी फिबमदा हंजिलकपगी ममी उबसिदा मयामदो वा ngang ngamnandre महौसाना नुसितकी मांग थाना गाड़ी थौबना मिकुप्तना लाइसो हगी थोंगाल योरई माना गाड़ी अमदा अदुगा गार्ड सिंगना गाड़ी अमदनी मागी गाड़ी ना हेक खामखिबगा अतै गाड़ी दिसु मथंग खामी कोंथोंगदा खामलगा गाड़ी दगी कुमदना मीटिंग साना युमदुबो अमुक्तंग यिंगलई नावबो मखोय अहुम कोइबा चटपा नुमित्ता तोना नावबो पमलगा थोंगालदा वारी साखिबा नुमित्तदा नावबना हरावखिबा चेन चोंगदुना मिटमांगदा सानाखिबा मयामसिगी मथक्ता थवाई ओइबी मागी इचम चंबा नुसिबा मिनोक अदुना मैराबगी थमोइबु हनबिरंबनी मिनोक अदुना सुमखिबनी अदुबु ngasiदी पुमनमक मांख्रे लोइख्रे अदुंगेगी हरावबा मिकुप्तो थोंगालदुदा नुसिनी यिंगलगा ममित्तो चीना उइसिलगा मचिनदा तपना सोलई लाइजा नंगी मोमो मिनोकतो यामुक अमु अना ओवरफंगलरोइत्रा सोदो अमुक तपना होंतोरकलगा तारकदबगी यालगा लेरिबा मपीदो थिंगतली अमुक हनर सोदो होंतोरकलगा कुमथगी हाइदुना गाड़ीगी थोंदो हेक हांगबगा पॉकेटगी फोन खिंगलई ब्रेक्स की फोन नि मान इरुजरिंगे तौरअमबनी थोरकपदा तौगे खन्ना लाखिबनी अदुबु लिविंग रूम द मिकु खरा पनखिबदुना काउखी वाखल खन्ना फोन दो तपना पाइखलई केनोरे ब्रेक्स लौथोक्ला कोई तौदना हाइगदबा वादो ससत हाइनबा होनरई मागी वादो तारगा मैराबा फोन मुथली खंगदे मुथत्ते खंगदे नाकन की सित्तदा लाक्तन लंगसिलंगा गाड़ी स्टार्ट तौरगा ममाई कपथोक कक्सिन अमत्ता तौदा ममाई हुत लैथोरकलंगा होम तमना गाड़ी दो स्पीड नेटलगा थौरई होम यौरदुना गाड़ी दो पार्किंग द फो खाममदा लंगथोकलमलगा हॉस्पिटल लोमदा प्रबब चेंसिलई पुंगनमुक मागिनी माना खंगदबा लैते रेस्की मनाक चंगमदा
Liza leiriba roomduda hobe hobe chansilai. Liza gyan la amdri monana nakanda famlaga maithongduda humang marik paklibado phi amwanba amana taithokpirami. Gyan tadana leiba obada mairaba mona lei khangdakai Liza gi nakta chansilaktuna makhuttu chena paisinbiri. Monas masado khra handui mairaba Liza gi maithong yengna kamai torino mona kaplambadagi wan tharakpani. Rex nadi kari hairamge ngyak leraga gyan lakani hairami chada thaktabagine ahinga tomde kappaga dum lei ai yenglamge nang chana bakra sembirogera. Wahai duna mana chimbal thokna noktraso maithongda nokningbagi mami ama tamlei. Mairabana themlaga Liza bo karino khangraso bizarani haiba mairabagi wahai duna gyan taraduna haraubagi nokningbani ngyak sumrairamlaga hoyambong ai champut phuloge. Mairaba kaisu khomde monasu tapna thokre monana thongjil hek yaukibaga mairaba Liza gi nakanda satpham tharai. Mairabagi luthana yengba mitingna Liza bo tapna yenglei picture pikba masado hena pixilawai khalli laibaktana kokli tawraba malem leisa mamittuso kapen ban manami fam tari Liza magi phasabadi hanma leite asuk phibam soklaphaw maithongdu yengbada pukning wakhal pungning halli pirangi machuna tusillaba phi angawbaduso Liza gi hakchangdo adumak leiri pungau fane angawbaduso maton waida fulna imot motsinli. Mairaba tapna lamnaga Liza gi fanik tapakkiba phulsingdo makhuna fatpat kanthokpi. Liza si mitpango aina korisa tamra masa haipenong nakpadunda Liza khangpre khangna hauna laudna phuhole nauba. Mairaba Liza gi matawde ngangakni yingli Liza si tarangna laithorappada Mairaba phamna ubada pakhan naire yambo akhoi naubado se haiduna kapke tori. Mairaba Liza gi thakta nikliba makhutto tapna paisinbi nauba kaisu tawde se amta tapthoke doronge naubado aigi mangsida nauwena kapamme nauba sire yambo ai tanda ga yawre nauba sire yambo nang wakhaldo yamna khanjille nauba kaisu tawde ine ga yumda lehawbani nauba kaisu tawdeba se sordo chatning dana amtu holo yamu lerisini kapkunu se Liza di maramokpani. Angang macha themagum themibada Liza hena kapning lei thamoi da chakliba mai chak ado pangal oina phodoraktuna Mairabagi thabaktuda makhuna chena paisinanga lei ka hina chena paisinbana Mairaba chaina phawi adubu machi lingde awaba pungnama maduda phongdoknabadi Liza na thangna thilaklabasu ma machi linglaroi khankhre. Liza khonjel thokna kablakidre kapning badu makhai chiklanga Mairabagi mathanda khonjel likna haire naubase kadai na mapukro ai kire yambo mihat bado moina si hairsu ai ki pukning sina khudong thiba mu hana thokra hai bado yadingde nai nauba kaina bangamai nauba se rot krembo nauba se not krembo nang paisa am pai nai ne sangas am lai dai ai ni gi mating pamdi adubo ai namana masimadi thamoi se ni sari nauba se makoina pangloi da mafam amada lot kro sihairaga khonjel pikna hekik chinna kablai. Mairaba Liza bo mathadagi tapna lauthokpiraktuna mapiru taithokpi masamba pi ira cheli adubu magidi taithokta Liza gi taithokpi mapidu taithokna Liza bo nushina yenglaga haire karigi matingno madudi ahi to phongthokpani nangi yeknaba nangna kigedaba natre nangi chingnaba ko khanba ngangmani thajade maram masina nangna thamoi penaba ai naubu mafam amada thamkhragi yeknaba kiraga lothanbadi natte nangi thamoi penaba nauba kanagi sumitni changloida mafam amada aina nungaina thangmani masigidama nang amu hanna sado hangano nangidama ai leiri asu waraba mikupsida nangidama ai leiri haiba waisina thangna uhenbire Liza gi kutharaba misnaduna Mairaba bo nungshini yingle tanjadada manasu hotcase ama painaga ta changlei khawdinglaga changlakpa oibana ani do khran dokne manaso harauna chensilai Liza gi alaklambada Liza nasa kaisu tawdre ko Liza so kaisu tawdi haidana mangak hairei
Yambung chana bai badu sida leire. Maira bawana noklaga. Thank you Mona. Yarenda. Adudi yambung aisa doctor manak chaloge. Laizada mon silanga. Leira muko nungai traga hairo. Maira bana themlaga pisana bahotna rai. Phagi kaya sutawi. Ai chaning de yambung. Laiza ai kisu kitang khanbiyo kaidorange. Lungthaba khonjel amada hairakpani wahaido laizagi thamoida khangpan pangu tawri mana maram oiraga magi amung siwarabra khalai migluda ira chena taru mairabada munna yeglei mairaba saspundo amu hena naksilai hanamukti laiza mamito mairaba bu munna yenglaga machinda tapna kanglei nungaina harauna leiringai matamda sana khoza ama pirakpa misaktubudi wana leiringai nangidama ai leiri haiduna Miludagi pirang taithok pirakpa misaktuni hina magul lei hainaribani adubu laizagi pirang di taithokliba misaksi mairabana oiri kumgi angawba nongho kaya laglabaso laiza mana mairaba budi mirairoi tamma ngamdi nongdam mamagi nongdam khol ngarangna kari oikiba ngasina kari oirakpa hayingna kari oikini kanana so haiba ngamde Matamno namidangi cha ising toklaba matong tumna himnaba matamni mairaba magi terrace famlaga khanba yaba wakhal kaya puthoklaga khalli tanjaduda mana wari saningi haiduna kaukiba Bridget magi nakta yaushilai Sir aibu kowi babu kaka famse si haraga terrace ki khanduna thamliba mafamduda thariba masa nanba sofaduda famthei mairaba magi haingada mawado hairei Kaka, ay luhong lagi. Wahai do Bridget khangpre khangna mairaba da yenglei. Masami ingdu khangi adubu thawa sada makhatari. Laisa boyum sigi mau oinaba hainaba chatpiyo. Kaka na sangma matam chatpiyo. Ai gidi thuzili khai gaide. Hayeng mu oroshi. Bridget maya karaga mairaba da munna yenglaga lei. Asukan na tawnaribi irangsida Norman oina leibagum irai laina haidorakliba wasida. Ma maya umsinba kauri. Adubu wakal da khali masibu ngawr zala Bridget ki mi ingya atrakhangi pakhum pirak tabagi maram sukhangi adubu ma de ningam da bana Bridget ki pakhum ngai da makha tarai lei bahal da wase hanaw rupe nawi wa amasu panbiram laisgi apama matung ina ai nawu London leiba ai house len khrage mafam sire leibago yamna chaksin leina baso kakana sinbiyo Nawbas latrabadi Liza mathanda thambay pamde. Ini lerso imung manung magti natabana mi yumda thambus ay pamde. Ayi wakhalse kakana bab tabiyo. Bridget gyan tadam na titay. Adubu ngasi hayeng maki wafamda palakpaduda mga ngawkibani. Nang narido chumi. Adubu ngarang nahanda pong saba thawdok ama thokibana ngairi. Taray ni hoy hayrakani haybadi thazade. Adubu layiba phibam sida makoy sukhra khantarakpa yay. Asti shi kari na wat apa hangba chatpada ai wafam no hodok lamagi aduga kari no do mukhanarasi kaka yaraga da heng muk chatpiu ai heng Italy da chatkadawani makhoina kari harak pai bado ai taraga chatki natrabad ai leifam khangloi song da Liza hospital da pangkak da kapli kappa henman mana magi wakhal ta da bam ongdom horakli ai nang ba suklo drisa kai gino Nauba, nang ay ginak talakan. Nang chat kro. Ay ginak talagan no haibani. Nauba do kina kabli. Chia, nang adumay tawano, isa iye. Liza hande, jang silak laga nauba bo lak tan inli. Nang siba pambra. Nang siningabra. No ay bot kidaw kya wali. Chat lo haibani. Ay ginak takanam talagan. Na thay dumak ninjadi, yap tunat na sat kro. Mona sa prabab jang silak laga Liza bo chingtoi. Makhutagi drip tu susat kibana gel ko dagi thorak pa ina tap tari manadi matau da pakhat kre kapli tauranga Liza bu chingthui kaino Liza nang mu ngawrabo nang ina toksida angang sing awramani nang bo mukta di wakhal taw kai doge mona ai phagan no mona naw base puraga nang sukat haida no chatro loi na hat pikrani nang naw bu puraga chatro ai bu mapam sidai tan da thambiramo ai kanang asu lening de Liza naw bada fat amung ingli
Nauba, chalo, na filo shiloro. Chalo, nang mapam sida kuina lay bayaroi. Nang mo makoy na hat kidora bani. Nang siba kiba na tra. Chalo, Jen Crow, nang buhat pa mayam la ani. Nang Jen Crow nauba. Manaso kaplaga Liza bo konsilaga thammi. Liza, nang mo sumna tawgo no hay bani. Ay nang kinataw sa iyo magamdre ba? Mana makupta tapna tatna nandhabi. Liza sa huzikta na gyan tarak pagom higik chinlaga kabli. Tanjab na managi phone na call malai. Kap na mabukti liba phone na paikali. Hello.